Peb cov ntses peb tua tau hmo no yog pawg no na. Pawg yaj pawg yos. Ob tug no ntses qav na, peb hu ua ntses qav taub no na, cov ntawm peb no peb tseem daim npe thiab, hu ua ntses qav taub. Cov no mas ntses dab tsi kuj muaj na, cov no na, ntses dab tsi kuj muaj li os. Tuaj tom chaw tam no. Leej nyuag khoom tias yog txawm tej zaum peb mus lom zem no xwb os yom. Thaij rau hmo no yog hmo peb tuaj coob tshaj plaws sub. Saib, ob plaub rau yim, 10 tug xwb na. 10 tug. 10 tug os yom, tsis yog txawg os, coob tes. Ntshe yav pem no haj tsis muaj cov nrad yim yav no peb mus mas. Yog koj peb mus xis lub pem koj tsis muaj ces peb tsis mus li lawm yom. Haj yam tsis tau cov nrad. Koj ces mus xis lub pas pem toj peb zoo cas rau. Pab tau txog tus, tau ib niam. Tsis muaj ntses pab. Koj tau txog tus, koj tau ntses qab koj ntag. Tsib lag lawm koj. Koj zoo nkauj them thab rog twg sub. Zoo nkauj yom, rog them nyob yog. Cov ko yog cov txuam txuam kiv ntag lauj. Liab vog tias yog. Yuav huab, cov ko yuav huab. Koj nti plig plos peb xav ntshai tias tau na. Tab ntses qab nqa txog ntawd. Thaj tom xib tab ko tus tau yom. Ntsia ntxoov hmuv chob, ntsia ntxoov tus hmuv chob na, no ces tias tuag ntses lawm. Cas tsis muab ntaus kom tuag na, ua ib ntsis pij plhawv tuaj lawm. Loj thev os. 11 tus los yog 12 tus na cov ko. Thaum no koj noj ntses neeg tiag koj ntuav tiag. Peb los txog ntawm no peb noj hmo ntawm no. Lom zem tshaj plaws. Ntses ci. Ib pliag zoo zoo mas nqa loo los mus. Xub yam vim poog poog. Ib zaug twb koj sib ntsib koj pom ib zaug. Yuav noj ces kuv noj lauj. Kuv tias ib zaug cas ib pab caug. Yuav noj ces koj noj tiag. Kuv tsis thawj koj noj ces noj li. Cov ntses tsis tau pom teeb dua no koj yawg. Ntses no kuv tag kawg li. Yog me me nws kuv dua ne yog. Ob tug no na, no thiaj tsis nyo li ib hmo. Noj cov me me no xwb, ho lawv cov no noj cov loj tshaj, muaj peb plaub lag li xwb no. No tej tug peb plaub lag. Ib tes thawj thiab luag nti tes no xwb kuv na. Peb noj cov peb plaub lag noj tsis tag mas ib tog cia ua tseg lawm ci ntses fiv lawm. Yog tias nej tsis zoo siab mas kuv muab peb tus kuv tus ntses qab cheb nej zoo siab. Koj pob sub nyob twg na, koj pob sub cheb na? Los, koj pob sub cheb nyob twg na? Kuv muaj daim yaj nqes tsawb npaum tag huv tau kuv noj. Peb coob heev, lom zem heev na, txhua hmo ntxhe hmo no yog hmo lom zem tshaj plaws hmo no na. Tus tim khaub hlab yuav mus tsev los muaj, tus tab tom yuav mus meem siv nram hav dej tsawg meej los tseem muaj. Ib tug twb mus ntej nram lawm. Ya kiag mus tim ntej ko. Ya kiag nram ntej tuaj na, nram ntej. Thaum tab kuv tua puag nram ntej ko ho. Kuv me me xwb nws ces nyob cuab tag lus ntawd xwb na. Nram ko coj tawm tawm ko tuaj los. Nram ko yaim them, ntxim ntsuab yaim them os. Peb noj hmo ntawm no lauj, zaum no na. Ntsis hmo no lauj, plig plog plog nthe tau ntxim loj kaj. Peb cov ntses peb tua tau hmo no yog pawg no na. Pawg yaj pawg yos. Ob tug no ntses qav na, peb hu ntses qav taub no na, cov ntawm peb no peb xeem daim npe tshiab os, hu ntses qav taub. Cov no mas ntses dab tsi kuj muaj na, cov no na, ntses dab tsi kuj muaj li os. Res no yog kuv res, res no. Tus pem no, tus no yog ntses ntsuab, tus no na. Ntses ntsuab na. Raug plab na. Tes plab ka ntag. Res no, res no tsis tshua res lawm, tau ib niam pas kheev loj tsis loj. Seb, luaj ib xib taj cas txhob maiv cas me luaj li. Tsis tshua res na. Ob tug ntses qav thiab. Ho ob res no mas res no, res no mas yog dab tsuas dab xees nkawd ob res. Res pem mas yog tub pov res na. Twb 4 teev no. Tam sim no yog 4 teev sawv ntxov na. 4 teev sawv los zaws tseem nyias le nyias ris yuav rov qab mus no na. Tsis mus pab. Khwv nyiaj khwv kub huv os. Khwv ntshai khwv tub os. Nruab hnub mas pw ib hnub hnub li os, mas khwv ntshai khwv tub tiag. Tias peb lus paub na yog. Nruab hnub nej khwv dab ntub na. Hmo no peb tua, yog peb tua ntawm pas dej kub loj. Tus dej kub loj nyob tom no na. Hmo no peb tua pas dej kub loj. Pem no hlawv hlawv xyab hlawv ntawv nyiaj pawg lug pem no. Nkawd niam tseem ntshua ris tej na. Neb puas mus yam neb ntshua ntshua neb yuav ris na? Os, kom xob xob yuav hnab mus. Pas dej kub ntsho pa lug. Nej xaus qhov no yog dej kub os, tus dej kub ntawm uas pas nraug pem toj na. Ntawm kaib 25 lawm. Tus no mas leej twg kuj paub lawm tus dej kub no na. Kub heev lawm. Tus no cov npab no nej tsis paub xwb tiag. Tus dej kub no mas lawv cov muaj mob na, mas lawv coj nyiaj tej tuaj tso hlawv xyab hlawv ntawv li ub li no tej no na. Nyiaj, hlawv xyab hlawv ntawv pawg lug tej no. Thaj los thaj pawg lug tej no li. Dab tsi twb muaj tej no. Hais ntxiv qhov no lawv tso tais dej rau lawm tab Hmoob muab haus xwb los yog. Lawv tso tais dej rau tab, lawv mam da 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 da. Tej no hnab tshuaj pawg lug xwb os, tej no na, hnab tshuaj pawg lug xwb os. Ntawm no pas dej kub loj na. Hnab tshuaj pawg lug dab tsi twb muaj tej no. Los pem lub qhov pem no los, tsam no yog 4 teev thiab mas kub heev ncho pa lug tsam no na. Ncho pa lug ib tw tw ib tw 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 cuag huab. Tim lub qhov no los na peb tug tiam, ib tug lawv tuam qis qes puag sab tom ntej no, puag sab tom no na, los pem no los tus no tom no ho, los rau ntawm qhov uas lawv hlawv xyab hlawv ntawv thiab lawv txo txo nyiaj no los na. 4 teev tab sis tseem nyiam hle nyiam khaub dua rov qab mus mem. Dab tsi koj tsis mus los? Hu koj ces ib ntsis qw qw muaj kuv mus lauj. Sib rev pem no thiab tiag tes nws nyob no, tau ntau kawg thiab. Rev thiab na. Cia lawv mus tua seb puas tau los. Ntxuav iab yog rov qab mus. Lawv cov no mas cov uas heev tshaj plaws ntawm peb pab cov no. Tias peb dab vam xeem twb mus ntej puag tid lawm. Yog mas yog tus yom peb rov qab tuaj tua thaum 4 teev ntag os. Ya plig ploj lawm. Cia them. No no xwb kuv. Yog tsis koj rau kuv ntag nws. Ntiav ntiav mas pem thiab tob ne. Pom ntxoov ntaus taw, pib nplaj nplaj, dab tsi? Ntses neeg los? Pom nej meej tas kawg tiag. Ua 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 maj mam. Ua yau kom mus ua teeb liab pliv hauv qab pas tias. Ntsia tiag. Yog tsis los? Ua ib tug. Mem kiag ho, mem kiag tog kab pob teb ko. Yuav ceev theb ntse pom ntses loj pab. Ua hauv ko toj ka. Mus kom ti ti qab thu. Txaj pov. Ui, yuav ntawm ko qab no. Ub, yog nkag tod tiag ne. Yog pom ka. Ha? Xub koj pom? Ib ntxees ntsuab ntag. Ha? Mem mus sab tom ko. Yog tias ib ntxees ntsuab los them mus ntawm yog rau sab tom no. Maj mam xauj qab ib zoo zoo muaj ntxees ntsuab them hauv lub na. Coob them hauv li. Tus teb ntxim qab los no. Tub pov ne, tus teb ntxim qab los no. Los kawg, qab tau. Dab tsuas mus ib lwm los dab tsuas tua tau niam tsiab no, hauv lub pas. Cas cov nplais ntxhib luaj na los xub teb tsis yog. Mob lawm. Ntxhib tiag yog. Yog no xav muaj, yuav xav muaj ib kis os. Yuav xav muaj ib kis os. Txawm kuv tias ntxhib ntxhib na, yog tej cas. Cov no thaj yog dej kub hlab los ib yam txawv txawv, yog ntxhib ntxhib xeem qees na. Xeem qees tiag. Kaj ntawd mas tau nyiaj, yog koj mas tej thaum txheej xav 200 ntawd li na. Tau xwb ne. Tsam no yog txib teeb sawv ntxov. Peb mas tua lig tiag tiag, txib teeb sawv ntxov rov qab los. Rov qab mus hnav khaub dua tag ces rov qab los thaij peb xauj xwb. Kuv ces kuv mus ib ntsug ne kuv tua tau niag no los na. Tus niag no coj los ntxiv kuv cov xwb tiag. Ib txham ntev tsawv os kuv cov he. Ib do, ob do ntau, ob do ntau. Dab tsi nkawg pawg, ntau kawg, yog tseem tua tau niag tsiab he ntxim qab ko los he, ntau kawg ntau kawg. Li na, peb mam sib ntsib dua kaj ntug sawv ntxov no heev li tam no. Tam sim no yog 6 teev sawv ntxov, peb tab tom nyias npaj nyias yuav mus tsev lauj. Muab kuv coj mus dhau kuv nuj xwb tias. Yog tus niag. Hello, thank you. Hello, everybody. Pab zoo li. Ub, ntau yog tias neb muab neb tso ko tso xyaw ntse ntau xwb na. Tam no yog 6 teev sawv ntxov na, 6 teev ntau. Cov no yog ib co yawg tsab mus. Suav nyob noov. Lub no yog lub pas dej kub na. Tham no peb tuaj ntses tag peb los mus tsev, taug txoj kev tsheb loj no los mus tsev lauj. No mas lig heev li. Yuav mus tsev lauj. Mob lawm yog lig dhau lawm. Muaj lus tas na, ib tug tau 1 kis tsib na, kuv cov tau 1 kis tsib na, lawv sawv daws puav leej ib leeg 1 kis, 1 kis ntau na. Dab tsuas tau, dab tsuas dab tsi nkawd tau 3 kis ob na, nkawd cov tag nrho na. Ntau heev os peb cov no. Ces ntsis seb lawv puas yuav tsis yuav ces peb mas kawm zov qhov muag li zoo no na. Ntau them. Peb suav tus kis 5 kis no luj na.